E kalendario nos sa kaba ku nos tin nos akostumbrado kanta kanto krioyo, nos tin nos trinnan riba tur djabièrnè, nos tin aktividatnan nobo, nos tin tambe aktividatnan ku ya kaba nos a kustumbrá kuné. Anto segun dianan ta bai, flyernan ta sali, partisipashonnan ta bini pa ku e aktividatnan ku nos ta kana aserká. Dia 30 di mart lo ta un momento tambe hopi importante pasobra Rincon tin kuater skina i e kuater skina su habitantenan ta topa otro un kaminda hopi bunita, anto einan nos ta ban sende e mecha di e lanterna. Despues djeinan festividatnan ta kontinuá durante henter e luna i bai kulminá Ku nos diushi dia di Rincon, kaminda riba e dia aki tambe nos tin un highlight hopi bunita ta preparando. Mi ta pidi for di awor aki koperashon di nos rinconeronan. Sali dilanti, ban eksponé nos kultura, ban eksponé nos identidat. Aserká Sendion, ku ta e motor tras di esaki, dun'é tur koperashon nesesario pasobra ta un hóben e ta i el a hinka su skouder bou di e proyekto aki i e ta dispuesto pa karg'é i nos tin ku dun'é nos apoyo pa asina e logra algu hopi bunita, ku un esensia kultural tremendo. Pues mi ta hasi atrobe un apelashon na nos hóbennan. Nos grandinan ku tin ekspertisio ban duna Sendion un man pa asina e por trese e proyekto bunita aki dilanti pa nos pueblo, pa nos habitantenan, pa nos bishitantenan ku ta bini na Bòshi pa bin selebrá huntu ku nos nos dushi 35 aña di Dia di Rincon. No kanda mi nada mas di bisa tur hende, Shonnan, danki. Mi ta kuminsá prinsipalmente na mi miembronan di komishon pa nan aporte, pa nan energia ku nan ta hinkando den e preparashon pa nos yega e selebrashon i tambe tur persona ku di un òf otro forma ta yuda nos. Kon ke sea, danki di antemano, danki pa loke ku tei pa bini ainda, nos ta apresiá esaki. Masha danki.